Hola chavos, ¿cómo están? El día de hoy nuestro tema es la persona como parte de la naturaleza. Pero primero quería preguntarles cómo les fue en la APB de la semana pasada. Y después de esto, voy a dar la introducción al tema, que es cómo ser parte de la naturaleza, porque nosotros somos seres vivos. Somos seres humanos que vivimos entre la naturaleza, entre los animales, entre las plantas, y tenemos que cuidarlo. Por eso están las 3 R's, que es reciclar, reutilizar y reducir. Reciclar todo el tipo de basura que tengamos, como plástico, cartón, todo eso se puede reciclar. Reutilizar bolsas de plástico, botellas, y reducir, tratar de reducir al mínimo nuestro consumo de bolsas, de botellas, de refresco. Tratar de utilizar, no sé, los refrescos retornables, llevar tu propia botella de agua, o si no, pues reutilizar las botellas de agua que has comprado. Ahorita esto es una introducción, ahorita mi compañera les va a mostrar el tema completo. Hola niños, bueno, como ya les dijo mi compañero Ángel, hay 3 formas que podemos ayudar para contrarrestar nuestro impacto ambiental. La primera es reducir. Reducir nos referimos a todo esto con evitar consumir o evitar comprar cosas que no necesitamos para no generar basura. Si por ejemplo vamos a ir a comprar algo, llevar nuestra bolsa de tela o no usar bolsas de plástico. Si vamos a pedir algo de comer, llevar nuestro plato, nuestro contenedor para que ahí nos den la comida y no nos den desechables. La segunda alternativa es reutilizar. Aquí nos referimos a, por ejemplo, si compramos un vasito, un frasquito de mermelada, guardar ese vasito de vidrio, lavarlo muy bien, desinfectarlo y utilizarlo para guardar clavos o algo de maquillaje o algodones. El chiste es buscarle una segunda vida a ese producto para que no nada más termine en la basura y que pueda ser útil para nosotros, y también ahorrarnos el comprar un vasito, comprar un frasco, comprar una botella y tener todavía ese frasco que teníamos, que ya lo desinfectamos, lo lavamos y lo podemos volver a utilizar. Y la tercera alternativa es reciclar. Aquí entra mucho la parte de la separación de los residuos. Esto porque hay materiales o productos o cosas que podemos darles una segunda vida, pero que tienen que tener un proceso previo. Como el ejemplo pasado era un frasquito, ese frasquito ya está hecho, ya le podemos dar una segunda vida, pero no tiene que pasar por un proceso de fabricación. En cambio, el cartón, el aluminio, el plástico sí tiene que tener un proceso. Entonces, si nosotros comenzamos a separar nuestra basura, luego podemos llevarla a estos lugares donde les dan una segunda vida, un segundo proceso, y los pueden volver a utilizar, y a eso nos referimos con reciclar. También a lo largo de estos años nos hemos dado cuenta que muchas personas nos empezamos a preocupar por el medio ambiente, y también han existido personas, y también siguen existiendo personas que les gusta mucho todo esto de la flora, la fauna, los animales, todo esto del ecosistema, de mantenerlo limpio. Un ejemplo es Steve Irwin, a lo mejor lo han visto en la televisión, que lo llamaban el cazador de cocodrilos. Él tenía un zoológico y se dedicaba a cuidar a los animales, a tenerlos en el mejor estado posible, aunque fueran animales que pertenecían a la selva, a los lagos, a los mares. Él intentaba darles todo el ambiente, el ecosistema, para que se desarrollaran mejor, los atendía si tenían alguna enfermedad, alguna lesión, lo que sea. Entonces ha habido muchas personas que se han preocupado por esto del medio ambiente, y creo que es una súper idea que todos nos empecemos a preocupar por eso, porque pues a fin de cuentas vivimos en este mundo y es lo único que conocemos, es lo único que tenemos. Entonces sería bueno que todos empezáramos a cuidar de nuestro ecosistema. Bueno, pues visto esto, espero les hayan quedado claros los conceptos. Deben de tomar en cuenta que la naturaleza es muy importante para nosotros, y actualmente pues el mundo ha estado muy contaminado, y ustedes, que son las nuevas generaciones, incluso nosotros también, pues creo que debemos tomar conciencia de lo que debemos de hacer para mejorar el medio ambiente. Por lo que esta semana quiero que analicen y piensen cuánta basura es la que utilizan, dónde la tiran, cómo la tiran, si reciclan o no reciclan, y para ver si así, se genera un poco más de conciencia y podemos mejorar el mundo en el que vivimos. Bye.